Hello. I pan dek tak tak i om ta. Hun a sawt sim a. Ei ut thu a. Hiai tan pai ni dia. Kou ut bang hileh, zoh ka ut ta ua. Himahleh kou ut thu hilou ahihmanin a, na hon ngetchiam ka hon ngen a. Kuapeuh in, kongtan pilvan a zilchiam leh chih a i gen ahi. Tuin a, i ngakna pen leh i et ut pen, i muh khin chiang a leng i et chim lou dingte, den a traditional dress, nidang lai a a hong pai bang, nidang lai a ahi bang bang a kicheinate pen, tuin a modernize design a hon bawl deuh. I nam sung a designer khuak hichibang a nei om, mi hiai zah ana om hi maw chih hi hon lak ut ka hi a. Tuni a hong tel lou leng tampi om lai uh ahi. Tuin a designer number 1, Baby Vungliankim in a design guk a nei a, model guk a nei a, tuate a banban a hon lak ding in a ka sam ta ahi. Music. I kidem lai na, a tuk leh a lim. Tunung chiang a, i nungakte kicheina ding hileh bang a chi dia. Hoih hun tawk na sa nau hiam, mipite mahmah leh ana en chiang leh chi chiang chiang ahi. Model number 2, Miss Linda. I nungakte, BA puan dong toh hong kichei in, Tidin Road, Tipaimukh Salphatmuan. Model number 6, Miss Mele. A kiang ah khat in zui ngial in nalh mahmah ve chin maw. Biakin sunga hong lut lai bang hi ta leh, bang a chi ding a, tuin a. Yes, I do, chi ding bang in a hi ta leh, bang a chi ding a. Hiai design khong pen, Hriak Puandum, Gangte Bel, Salva Puan, Vaite Puandum, Vaite Puandum leh Hmar Amte, hichibang zat a an la la, hon design tu kua hia? A mel i mu ut ka gingta a. A kawm a pan in a om a. Tua hi, hon pi khe zual leng chi ka hi. Miss Lady Mungliankim. Khut beng ni! Designer sawm ka nung lam ah ka nei a. Khat a kia ka hon ensak pan a, kua in a sap lai a, dang lah a gingtam dek ta sia. Bangchi di ua, bei khong mai di ua. Ita zan sawl leh non maw sak a duam. Okay, non maw sak di ua leh. Designer number 2, Mister Rick T. Mangte in a, model thum a nei a, tuate leng, ka hon lak ut mahmah ta a, tuin a Rick G Mangte leh a model te ka sam a, a designer bel hong pawt nai kei hen a, a model te hong pai leh ka chi hi. Model number 1, T Thiangginmang. Pa hi na lou ya maw. Zia, zia mai. Model number 2, Huang Kunglo. Queen Elizabeth bangin hong mu leh na, a kut lan siang. Queen Elizabeth bangin a birthday ni kua, birthday party ni bangin a, na a kut na mai zen in siang. Model number 3, H Vunghaiching. Skirt tak tak a bawl thei, a nei maimah ta ni. A bati lamte bangin na hihna uh na bangin tek zenzen ka di ua. Na lungput ua leh, ana control deuh un la. I mun muanna bang ana na zat khak uleh, koi mahmah ding ahi. Ha, hi nungak leh tangvalte hong kisui siasia mai uh. Loi tuan sang kei hang e maw. Vei lam toh kisui na, tak lam toh kisui leh leng kithuak hi na lou ya maw. Hiai model thum lam taktakte, a designer kua hi na gingta ua? Calvin Klein. Oh, sorry, Calvin Klein lou na, Rick G Mangte. Tuin a, ka sai. Khovel a designer minthang mahmah Calvin Klein te khong hiai bang design thei ding leh gintak huai kei diam. Thank you. Kipak e. Ana ngam zual uh. Hiai design nalh lam a ngoute khel. Ngoute khel leh puandumte, a hon design tu Robert Thangmuan, tuin a recording ka sam ahi. Co-designer, Chingno leh Ngaihlian a ban in a design li a om a, amaute hi a kobul kobul in a hong pai ding ua. Model number 1, numei Rebek, leh number 1B, Joseph. Amau hong pai ding maw, amau number 8 lam hilou maw. Amau 8 lam hilou. Amau in sapte na sak a ding ua, sapte lou ei ni ahi. Bel ka samai. A ban ah, Miss Singwan Kimen Naute. Hiai nungak leh tangval a kobul bang paite a design tu mi li ahi ua, Chingno leh Ngaihlian, tuin a amaute leh lak ding in ka samai. Khut a beng e. Tuate leng ka hon lak ut nawn ta. Yes, sorry. Ballot number 1. Ballot number 2, Miss Somi. Ballot number 3, Miss Ruby. Ballot number 4, Miss Esther. Ballot number 5, Mister Moya. Hiai design ngate, ama hon design, ama tuak piak ahi. Miss Kumpiannem, Biangbiang Haoze. Mister Samkhansiam. Front corner, Mister Thangpianga. It's too short of time, right? Deciding number 8. Bottle number 2 is Roslyn. Model number 3, Mr. Pau Pang Pang. Sorry. Mr. Muan Thang. Pau Pang Pang is Muan Thang, okay, sorry. Model number 4, Mr. Pau Pang Pang. Let's give her a big hand. A bik bik mah ta. Last second. Designer number 9, Miss Remboina. Model giat a ni a. Design giat a ni a. Tuate a banban a hon lak ding in a ka sam ta ahi. Model number 1. Model number 3 and 4, Ginbiakthang and Khongailian. Model number 5 and 6, Mister Lian Thian Mung leh Rual Boy. Okay. Hiai design kiatte, a hon design khetu, a hon pua khetu kua ahia chih i mu ding a. A designer Miss Renmoi, please welcome. Woo! Model number 2, Miss Nemkim. Model number 3, Thangsuanlal. Model number 4, Miss Chinghoikim. Model number 5, Mister William. Hiai design ngate, hon design tu, co-designer, Mrs. Mary Hangsing Nene, tuin a, amaute ka sam ahi. Ikut, kipahpihna khut a beng nge. Huan a, designer number 1, model te a hong pai ding ua, tua zoh chiang in a 2, 3, 4, 5 tan te a hong pai masa ding uh. Designer number 1, model number 1. Designer number 2, model te, tuin a, a ban a pai tou ngal in a masa mai. Designer number 2, model number 1. Designer number 3. Designer number 3, model te. 1, 2, 3. Hong pai ding a sam nawn ei. Designer number 4. Designer number 4, model te, tuin a. A ban a hong pai vat ding a, sam ei. Designer number 5, model te. Hello. Chia designer number 1, 2, 3, 4, 5 te model te kon pulak a. A khut lohthing khat ka va pe chiat a. Tuate hi designer number 1 a Nenem. Nenem maw. Nenem in a pen khat a tawi a. 50 lei ut na mu leh. Nenem in pen khat a tawi a, 50 lei ut na mu leh. Na mu hia? 50 lei ut na mu leh, kila kile na tun kon pe di. Om lou maw? Okay, thank you. Number 2, Miss Tina. Please come forward. Hon pai ta. Aman leng pen khat a tawi a. Cheng 10 a leng ngam leh kon pe ding. One, two, three. Thank you. Linda. Na pen tawisa 20 a leng ut om leh ka pe di. Ina TV a leng te leng na leng ut leng pe di ka hi. Om lou maw, one, two, three. Nungakte pen zaw leh khawk thei kei na, hang bangchi dan a. Linda. Na pen kon tawisak, hon lik tou inla. A hoih te ahi a. 30 a leng ut na mu leh chon te pai di dan ka hi. A leng ut kei leh ken kua zel di ka hi. Hon lou maw. Thank you. Okay, ka kong zong te ka zuak nawn tam mai ni. Ai zaw ka ut kiang ka pe ta di. Mahleh, zong lam khat la chila sa ding ka sam ding a, a hon sak um tou kiton in a, hiai a, models te kha, hiai a hong pai ding ua, a bawl kik ding ua, tua zoh chiang in a, design number 6, 7, 8, 9, 10 te a hong lut nawn ding uh. A la na thei hia? Ahihleh, Zoram Khamnau! Sio! Sio! Hello, check, check. Hello, hello. Hello, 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 sio. Hello, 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 sio. Siam.